Sabi. O Baba, aji apni ke moi aro ekta kotha koribo de. Aji laga din te apni Isor pra jiban bhal rakhi di kena, aro apni hodai family karne baba ekta responsible bukhi na, apni dukh digdar pai kena, hodai apni laga hathiar loi kena, kam kuri kena, paisa ani kena, bacha duita ke bi kagos puri bole di ase, ami khan family bhal pra cholai di ase, apni thaka para ase de baba, apni pra he dukh kuri kena thaka para ami khan la family to Isor pra he hodai morom kuri kena rakhi di ase. Ai baba, ami laga maiki bishi khushi pai, ami manu nishina tankha pai kena, bacha apni khan tinjon khushi pra rakhibole naparile bi, apni pra mehenet kuri kena ami ki ane etu loi kena bhal pra ghor cholai, bacha duita ke sa pra ami bishi khushi pai apni opor te. Apni Isor jana ama ekta hoa pra, ami baba Isor jana baba hoa pra duijon family to hajira kuri kena khaile bi khushi shanti pra thaka pra Isor ke bi bishi thanks dia ase de. Aro ami laga chokra chokri, apni duijon ke baba pra kotha kobole mon ase. Baba tu hajira kura manu ase. Apni duijon laga mon khushi kuri dibole bi napare. Apni duijon lobole mon thaka bi dibole bi napare. Kile mani moi hajira kura manu ase. Hoile bi ami ki pare itu loi kena apni duijon sai ase. Mon bukhi bi manu dunia ke nasabi, sathi khan nasabi, manu tu thaka manu ase. Gari bahal, phone bahal, bike bahal cholai kena khushi pra thake. Hoile bi apni duijon tu kitia bi itu khan ke nasabi de. Aro baba pra mehenet kuri kena, hajira kuri kena, dukh kura laga bhabna kuri kena, bahal pra thakibi de. Acha baba. Aya, ha. Ite ghor te jai kena, ki laga kotha sabole ase. Deri aise. Maiki, aise de. Aya, bura etiya aise. Aya, ki kuri thakisho apni tu? Apni la sathi khan tu age pra aise. Apni ekla tankha pa nishina ki kuri thakishe? Ami la khushi tu kuri kena ahibole bi nohoi to na. O maiki, ami bishi to kuri kena aise. Apni la kotha bi khotom na, age pra bhat khabole mange ase apni. Thali dibi na. Na, morning pra kam kuri na thaki ase, nijor thali kena khabi jai kena. Sabji bi morning pra ki banai kena ase, chup chup khai kena jabi. Baba, moi laga phone tu biya hoise oi. Giri kena ase, moi ke phone kini dibi de. Aya, porson din hi notun kini dise nohoi. Ya, etu biya hoise to. Baba, o bura, apni tu na, ami ke pocket money bi iman kamti de. Sathi khan tu pocket money iman bishi ani na ki khabole mon ase, sob canteen te kini na khai. Ami tu poisa bi 20 taka aro 30 rupees bishi dile 50 di thake. Aro moi tu sathi khan ke bi kha la time ba ba kini kha time te moi bishi sorom khai. Aro moi bi khabole mon jai hoile bi apni pocket money iman kamti de. Next time pra moi bi 100 opor lobo de. Baba, moi tu college ja laga bike bi bishi biya hoise de, etu pa ki ki hoile bi kini dibo lage de bura. Ki ki hoile bi kini dibo lagibo, na kini dile to. Aya, ha, ami la tankha to sob ama la hat te de, ami ke jai kena kobi. Eh, apni duijon bi ami pra bura mata to, apni duijon to bura namatibi na. Baba matibi. Aro tai tankha pai kena thaka bi eku kuribole napare, ki ki lobole mon jai ase to apni la baba ke kobi de. Baba, kini dibi koi ase, huni ase na? Na kini dile tu na, ki ki hoile bi kini dibi de. Aya, ha, ghor te. Bhat bi mon shanti para khabole napare. tate kotha hi khelai khelai kena kotha khan bacha khan hala kora nishina kore. Oi, tui duita ase de. Oh, jabi bura, apni thaka na thaka, eku kam hi nai. Kenika ase? Bhal ase to. Duijon bi bhal ase na? Oh. Apni khan to Father's Day ketia mani bole ase? Aro baba ke ki gift dibole ase? Ki gift dibo? Hodai sal Father's Day to aha ase, moi ki dibo na? Piche te hoile bi second hand te kapra sai kena kini dibo. Ha, sati khan, satni khan, kini ase o? Bhal ase. Aya, moi aha time te apni khan la kotha huni ase. Iman bia de, moi to apni khan nisna baba thakibole mon jaile bi nai. Hoile bi apni khan baba thaka time te baba ke morom kuribi aro respect dibi. Piche te apni khan baba nathakishe koile, apni khan bishi mon dukh hobo, baba wapas ahibi koile ahibole nohoi de. Etu pa, itya kuntu baba ki ani kena apni khan ke di ase, khushi pra khai kena baba ke morom kuribi aro baba ke respect kuribi de. Asa ase sati. Etu maiki tu ki koi ase na? Hodai sal Father's Day ta aha ase, ketia ketia hoile bi kini kena dibo paribo. Thik ase, to ena jabi de. Aya, aji to Father's Day ase. Moi to bishi aji to moi la baba ke yad ahishe ho. Aji moi baba last minute te jai kena, baba pra olop din ami khan logote thaka homoi te tai ki poson pa ase, ami tai last minute te hoile bi jai kena, baba ke prarthana kuri dibo, aro ekta saman tai poson kuri thaka etu tai last minute te loi kena jai dibo ho. Oh baba, baba. Aya, aji moi apni ke bishi miss kuri ase ho. Dunia te sati satni khan toh aji Father's Day koi kena khushi pra kha la pra loi kena saman alag alag pra loi kena apni ke dia ase, party mani ase, tahan khushi pra mani ase. So, baba, hoile bi ami aji apni logote apni olop din ami khan logote thaka homoi te khushi pra bhal niyam tu ami khan ke sikai kena thaka. Ami bi ek din na ek din tu apni la bhal tu sikhi kena apni moi khan ke chari na jaile bi apni la naam ucha kuribo de, baba. Aji la din moi, oh, sati khan, satni khan, khushi thaka homoi te moi bishi apni ke yad ahi ase, baba. Aji alag moi apni ke bishi yad ahishe ho, baba. Apni kile iman jaldi ami khan ke chari kena jaishe na? Baba, apni ke bishi yad ahishe ho. Apni olop din ami khan logote thaka homoi te apni pra ki saman poson pa ase, moi eku dibole apni ke nai, baba, hoile bi etu saman tu moi apni ke dibole ahishe de. Apni la atma shanti jate thakibi de. Moi bi ek din na ek din tu bhal bacha kuri kena mora somoi te sorgo te ki log kuribo de, baba. Bhal pra thakibi de, atma shanti thakibole dibi, baba. Olop time baki ase. Itya bi duty khotom hua nai? Hua nai. Aiya, apni aha time te na, amul aro sabji khan loi kena itya ahibi de, bura, cho. Itya achanak pra duty ja time te gari accident hoi kena tai laga life tu khotom hoishe de. Oh, hoi. Hoi. Ama, ama ki hoishe? Ama, ama baba tu ki hoishe koi ase?